Keup, de Parteipresident an ADR-Deputéierte war viru senger politescher Karriär Geosproff. Här Keup, Dir hat gëschter Owend Är Truppen zesummen. Do hutt Der gesot, wär déi schlechtste Regierung vun allen Zäiten, schlechtste Premier, schlechtsten Ausseminister an iwwert den Educatiounsminister wollt Der mol guer näischt soen. Haut musst Der awer eppes iwwert e soen. Ass hie Schold un der ganzer Misär bei eis an de Schoulen? Ech mengen, datt déi Politik vun de leschten 10 Joer effektiv eng schlecht Politik war. An dat ass och dat, wat mir ëmmer, och a mengem Beruff als Proff, wat mir ëmmer festgestallt hunn. Also ech mengen, do war ënnert den Enseignanten d'Ënnerstëtzung fir den Här Meisch, déi war do net ganz héich. Dat ass ganz evident. An ech mengen, datt immens vill reforméiert ginn ass, datt d'Leit sech net méi erëmfannen an deene Reformen. Et ass awer och scho virdrun ugefaangen ginn, et war net nëmmen den Här Meisch, et war och déi Regierung virdrun, déi dat schonn e bësse gemaach huet. A mir brauchen einfach an deem Ganze erëm Rou, kloer Strukturen, wou d'Leit, d'Schüler, d'Proffe, jiddweree sech erëmfënnt. Gesäit ee jo och bei de Gewerkschaften, wéi déi reagéieren iwwer déi lescht 10 Joer. A si sinn ëmmer, ëmmer am Fong an der Oppositioun géint de Minister. Dat ass awer och eng, eng Gewerkschaft muss ëmmer natierlech kritiséieren, mee dat, wat mer déi lescht 10 Joer haten, geet awer wäit doriwwer eraus. An de Punkt, dee se uschwätzen, ass ëmmer deen, dass net geschwat gëtt an dass net op si gelauschtert gëtt. Dir wëllt jo och net méi den Educatiounsministère, Dir wëllt e Bildungsministère. Dir sot, d'Aufgab vun der Schoul ass bilden an ausbilden, d'Aufgab vun den Elteren ass erzéien. Wann ech dann awer elo Empathie, Gewëssenhaftegkeet, Kooperatiounsfäegkeet, all déi Saachen, gehéiert dat elo zur Ausbildung, gehéiert dat zur Erzéiung? Dat si Wierder, déi hei genannt gi sinn. An ech mengen, mir stinn alleguer derhannert, dass d'Schoul och dat dote soll vermëttelen. An ech mengen och, dass dat doten Saache sinn, déi d'Schoul och ëmmer scho vermëttelt huet, och wann dat net an engem Wahlprogramm vläicht esou definéiert war. Mee et ass evident, dass een als Proff oder als Schoulmeeschter jo och d'Kommunikatioun an d'Empathie vun de Schüler fördert. Mee Dat wat heescht awer och eng Och eng Erzéiungsfunktioun dermat? Da widderspriecht Der Iech. Nee, nee, ech mengen, grondsätzlech ass et esou, dass d'Elteren sollen d'Kanner erzéien, mee dass natierlech de Proff oder de Schoulmeeschter am Kontakt mat de Schüler huet jo ëmmer eng aner Funktioun nach. Wat mer awer soen, dat ass, mir hätte gären, dass d'Schoul sech och konzentréiert op hir Basisaufgaben, Liesen, Schreiwen, Rechnen, Allgemengbildung. An ech mengen, dat ass vläicht den Ënnerscheed zwëscht deenen aneren an eis, wou mer wierklech soen, mir mussen awer och erëm eng Kéier dorop zréckkommen an soen, hei an der Schoul muss geschafft ginn, muss geléiert ginn, Dictionnaireswëssen muss net alles si wéi fréier, mee och dat kann awer heiansdo gutt sinn. Et gi vill Etüde gemaach, et si vill Recommandatiounen, zum Beispill vun engem Observatoire de la qualité scolaire. Do gi ganz vill Recommandatiounen ausgeschafft, déi kéint een einfach och ëmsetzen. D'Fro ass, wien d'Experte sinn. Ech fannen, all jiddwereen an der Schoul schafft, d'Proffen, d'Schoulmeeschteren, d'Jofferen, Dat sinn d'Experten an et soll een op déi lauschteren, déi wësse wat leeft. Ech hunn ëmmer gesot, dat dote kann eigentlech nëmme fonctionnéieren, wa mer gläichzäiteg grouss Efforte maachen an der Kommunikatioun, permanent mam Schüler kucken, wat sinn deng Ambitiounen, wou wëlls de hikommen, an dann awer och kucken, dee Schrëtt, dee mer haut gemaach hunn, dëst Schouljoer oder dëst Trimester gemaach hunn, geet deen duer? fir iergendwann eng Kéier do unzekommen, oder musse mer net e bësse méi schnell eis eis op de Wee maachen? Wann dat, wann dat, Mir sprange vun engem Punkt op deen aneren, Tronc commun, elo d'Sektiounen, mir hunn ugefaange mat der Gläichheet, Ongläichheet. Da guidéiert Dir eis mol, Här Keup. Nee, mee ech mengen, wa mer am Punkt Ongläichheet sinn a mir kommen op eemol dann ze schwätzen op d'Sektioun, dat eent huet jo näischt direkt mat deem aneren ze dinn. Mir brauchen awer eng Leeschtungsbereetschaft an et kann een net all Hürden ofbauen, well grad bei deene méi schwaache Schüler, an ech hunn dat jo och kannt selwer am Lycée, wann ech zu deene soen, jo du packs däi Joer, egal wat s de elo mëss, egal wéi deng Notte sinn, da mécht deen och, net ëmmer, awer ganz oft mécht deen dann och net méi wéi dat ebe wat gefrot ass, wann dat näischt ass. Nee, lauschtert mer no, Här Meisch, ech hunn dat natierlech net gesot, ech hu probéiert d'Schüler ze motivéieren an déi Proffen, déi do sinn, maachen hir Aarbecht ganz gutt, mee d'Schüler wëssen dat jo, a wa se wëssen, datt se ouni eng Hürd dono op déi Plaz kommen oder duerchkommen, da maache se manner. An ech mengen, grad fir déi méi schwaach Schüler wier et wichteg, am Sport hutt Der dat jo och, Dir musst se fuerderen an Dir musst och Hürde setzen, wou se mussen driwwer kommen. An dann hutt Der och dono eng Leeschtungsbereetschaft, e Fläiss, deen dozou bréngt, dass déi Kanner besser sinn, wa se op Cinquième kommen, wéi dat am Moment ass. Ass dat fir Iech awer eng pragmatesch Léisung, eng interessant, fir ze soen, dass derwäert op d'mannst emol ze kucken, och et z'evaluéieren, wat kënnt dobäi eraus, déi Lëtzebuerger, national, international, Europa, nom Europaschoulmodell. Nee, ech giff, ech giff dräi Punkte vläicht soen. Also deen éischten, deen ass, wa mer elo vu Leit schwätzen, Jonker, déi op Lëtzebuerg kommen am Alter vun 12 Joer, mir ginn deenen eng aner Méiglechkeet, fir hir Schoulanlag weiderzemaachen, dann huet sécherlech eng Europaschoul oder e parallele Schoulsystem seng Berechtegung. Ass awer schonn e Fortschrëtt aus Ärem Mond, Här Nee, dat hunn ech nach ëmmer. Dat, nee, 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 Här Meisch, leet mer keng Wierder an de Mond, déi ech net benotzt hunn. Dat hunn ech ëmmer gesot. Mee zweetens wëll ech awer soen, dass et. Dat dierf een net vergiessen, do ginn et fundamental Ongerechtegkeeten. An zum Beispill ass dat deen, dass an der öffentlecher traditioneller Schoul mécht ee seng Première mat 19, an der öffentlecher europäescher Schoul mécht ee seng Première mat 18. Do huet een ee Joer manner Schoul. Voilà, dat ass eng fundamental Ongerechtegkeet, déi mir net an der Rei fannen. An drëttens, an ech mengen, dat ass elo de ganz wichtege Punkt, dat ass, Et geet jo hei net nëmmen drëms, fir d'Schüler elo immens gutt auszebilden, dat ass en immens wichteg Roll vun der Schoul, mee d'Schoul huet awer nach eng aner Roll, an dat ass d'Gesellschaft, den Zesummenhalt ze förderen. A mir haten hei a Lëtzebuerg ëmmer ganz vill Immigratioun, mir hate vill auslännesch Kanner, déi komm sinn, a mir hunn fäerdeg bruecht, eng Integratioun ze schafen, well d'Kanner zesumme waren, déi selwecht Erfahrunge gemaach hunn, ee vun deem anere geléiert hunn. An hei gi mer elo hin, dat ass dat Geféierlecht, wa mer trennen, déi eng däitsch, déi aner franséisch, déi eng europäesch Schoul, déi aner traditionell Schoul, dann hu mer Trennung an dann trenne mer dono och d'Gesellschaft. Mee wéi eng Äntwert? D'Gesellschaft ass nun eemol net méi déi selwecht. 1968 ware 84 Prozent vun de Schüler, déi doheem Lëtzebuergesch geschwat hunn. Lo sinn et nach grad 34 Prozent. Dat ass jo awer eng Tatsaach, déi kënnt Der jo net aus der Welt schafen. Dir kënnt jo net soen, mir setzen se all zesummen, wa se net net déi selwecht Sprooch am Hannergrond hunn. An een, deen am Franséische schlecht ass, deen hat do Pech. Firwat nit iewer deem eng Chance ginn, wann en am Engleschen zum Beispill gutt Kann ee awer kompenséieren, kann een eng Sprooch ewechloossen op Première, also et kann een awer eng Première kréien.